Halo guys, sekarang Paman Kei yang ini itu sedang menikmati sebuah air terjun guys, yang mana terletaknya ini tuh di Pulau Bali guys. Sebenarnya di Lembang juga loba banyak guys tempat wisata air terjun mah, tapi untuk yang di Bali baru pertama kali ini datang ke air terjun guys. Keindahan banget ini mah ya guys. Ini namanya Blasinga Waterfall ya guys. Kemarin kesini tuh sekitar jam 2-an ya guys. Tiket masuknya 30.000. Worth it banget sih guys, karena sepanjang jalan masuk aja view-nya tuh memanjakan mata banget guys. Cuman seperti biasa kalau wisata air terjun itu harus siap-siap buat ntar pulangnya guys. Masuknya mah enak guys, turun lihat-lihat pemandangan, tapi pas pulangnya guys nanjak banget guys. Nah ini pas mau pulang ke atas guys, lagi istirahat dulu, maklum guys napas jarcok.